kalau macam company macam saya buat 3D animation, kita nak buat satu projek tu akan perlukan sekitar 40 ke 50 orang. Itu kalau untuk satu pipeline. Kalau mungkin kalau kita nak create 2 pipeline, easily akan go up to 80 to 100 people kan. Yes. Jadi itu baru satu studio. So kalau ikutkan masa-masa peluang ni open, memang ada lah. Macam even sekarang time-time COVID ni pun saya nampak banyak juga studio yang masih lagi offering position. So sepatutnya peluang pekerjaan tu orang kata apa, steady buat masa sekarang ni. Okey, Bro Samal, saya suka dengan point yang berkata tadi, kita di antara yang Malaysia di antara negara yang cepat masuk ke dalam industri animasi 3D. Kalau saya tak salah quote tadi, Bro Sama ada mention. So saya nak tanya berkenaan dengan satu soalan yang mana adakah kita punya kepakaran, kita punya expert yang kita ada, anak tempatan yang ada, adakah setanding dengan dengan negara-negara yang luar? Contohnya macam kita tengok Jepun yang dahsyat dalam animasi, saya rasa dekat situ. So adakah kita setanding itu? Sebab macam ni Bro Sama, saya bertanyakan soalan ni disebabkan oleh kita sendiri pun kita dipengaruhi kuat oleh luar punya influence. Sedangkan saya percaya kita ada kepakaran kita yang sendiri. So kenapa kita tak angkat yang ni, tapi kita lebih memilih untuk upkan diorang ni? Macam itulah. Soalannya, adakah kita punya kepakaran tu seimbang ataupun lebih ataupun kurang daripada negara-negara yang mempunyai industri ni yang lagi besar? Okay, faham. Saya put it this way lah, bila kita nak buat perbandingan ni, mungkin bila saya cakap kita masuk lebih awal ni, dia satu ukuran yang relatif lah. Bila saya kata lagi awal, saya punya perbandingan ataupun saya punya point of reference, kalau kita bandingkan negara-negara Southeast Asia, maksudnya macam kalau kita bandingkan negara jiran kita lah, Singapura, Indonesia, Thailand, so kita dikira macam agak ni lah orang kata lebih ke depan, lebih we are ahead, more outstanding. Yes, dalam kita punya region. Tapi kalau kita tengok nama-nama besar dalam global punya scene, clearly ada the guys daripada Hollywood kan, kita ada Pixar, Disney, daripada Jepun, dan sekarang South Korea pun dah memang orang kata menempa status yang agak tinggi lah dalam animation punya scene. China also coming up. So kalau nak bandingkan dengan easily kalau dengan Jepun dan US ataupun Europe even, saya akan kata tak sampailah kita punya level. Saya rasa, kenapa saya rasa macam tu? Sebab sistem education kita tak menekankan atau tak mengketengahkan atau mengkedepankan, kita tak letak prioriti yang tinggi pada art education. Kalau kita tengok masa sekolah pun kan, kita geng-geng yang belajar bagus akan dimasukkan ke kelas sains, yang something dan kurang perform dalam akademik ni akan dihantar ke kelas seni dan sastra. Dan itulah yang kalau kita tengok susah. Macam saya sendiri, saya masa sekolah saya belajar sains, tapi bila masuk ke universiti tu barulah ada pendedahan dalam bidang seni kan. So kalau kita tengok kan, dari segi formal education je, saya cuma ada sekitar 3 ke 4 tahun lah belajar seni tu. Dan kalau nak dibandingkan, contohlah saya kalau saya nak buat perbandingan, macam saya sendiri, saya dah nak habis belajar dekat MMU tu baru saya terfikir lah, mungkin bila nak pilih majoring tu baru terdetik cita-cita saya nak jadi animator, nak bekerja dalam bidang animation. Umur masa tu dah sekitar 20-21 tahun kan. Kalau saya bandingkan dengan former CCO, Creative Chief dekat Pixar, John Lasseter kan, dia dari kecil, umur dia kalau tak silap saya, dia masa dia cerita tu dia kata sama ada umur 5 atau 8 tahun macam tu lah. Dia kata dia dah berimpian nak jadi seorang animator, nak bekerja dalam bidang animation. So dia mendapat pendedahan, pergi tengok macam mana orang buat di studio Disney Animation. So diorang punya exposure dan diorang punya education level memang saya rasa sangat tinggi lah. Kalau kita tengok top school dalam dunia ni, saya rasa student dia punya level boleh
saya cakap, berani saya katakan setanding, if not better than kita punya professional punya level. So that's the level that we are playing at. Itu dari segi skill kan. Kalau dari segi teknologi pula, lagilah kita jauh ke belakang. Kita sekarang ni ada mercy of off the shelf punya tool. Maksudnya software yang boleh dibeli. Itulah kita punya tool yang kita pakai, kita punya teknologi yang kita ada akses tu. Tapi kalau kita tengok studio-studio luar, studio-studio yang giant ni, dia tak bergantung pada software yang ada di pasaran. Dia create software dia sendiri. So macam Pixar tu, untuk setiap movie dia akan create something yang baru untuk orang kata apa, push lagi level teknologi dia. Jadi itulah dia level yang saya kira berbeza. Bukan nak kata kita takkan boleh kejar sampai bila-bila, tapi sekarang ni saya berani kata kita masih di belakang lah. Tapi belakang, kalau Bro Sama, kalau ke belakang tu dalam berapa tahun kita ke belakang tu? Agak-agak. Dia ada dua benda yang kita tengok. Macam saya cakap tadi, dia ada sekarang ni, bila saya talk about this matter, dia ada angle estetik dan ada angle teknologi. Kalau teknologi, saya boleh kata easily 10 ke 13 tahun ke belakang. Ini kalau saya ikut apa tool yang available dalam software. Contoh macam yang kita pakai untuk buat rambut dalam Meja Nali ni, nama tool tu XGen kan. Kita mula pakai tahun 2015, 2016 macam tu lah, kalau tak silap saya. Teknologi tu sebenarnya Disney develop masa dia buat Chicken Little, which was 13 years before it was released to the market. So maksudnya diorang dah move on to better tools, baru dia bagi access to tool yang diorang dah develop lama lah kan. So itu dari segi teknologi. Dari segi estetik pula, dari segi estetik ni kita tak boleh nak ukur dari segi tahun sangat pada saya. Kita kena bermain dengan kita punya kekuatan, di mana kita dekat Malaysia ni, audience kita terdedah kepada dua-dua, local dan juga international punya content. So kelebihan yang kita ada as local producers ni, kita punya voice atau kita punya soul yang kita letakkan dalam cerita kita lebih dekat dengan audience kita. Maksudnya relatability kita punya audience, dia tak sama lah. Maksudnya kalau kita ada cerita Marvel, walaupun sehebat-hebat Marvel macam mana pun, orang masih pandang diorang sebagai orang luar lah kan. Orang kita akan masih nampak diorang sebagai orang, bukan orang Malaysia. Tapi kalau kita ada sesuatu yang lokal, saya nampak the pride terhadap kita punya identity, terhadap kita punya nationality ni, kita ada sentimen menyokong ciptaan sendiri itulah. Alhamdulillah. Bro, just ringkaslah persoalan. Mungkin adakah ini masalah mentality yang kita ada, yang kita yang kita ada, environment yang kita ada sekarang ni, mentality yang tak nak explore ataupun tak ke arah teknologi, ataupun adakah itu mempengaruhi kita punya industri ni menjadi lambat ke depan? Saya rasa awareness pun satu faktor juga. Dia contoh again saya boleh bagi contoh macam kenapa dekat US dia punya industri macam tu, sebab kalau saya boleh bagi example, tadi saya cerita pasal John Lasseter kan. Sekarang saya cerita pasal dia punya partner pula, Ed Catmull. Ed Catmull ni merupakan seorang computer scientist, tapi dia seumur hidup dia kata dia minat sangat nak buat animation, tapi dia tak pandai seni, dia cakap. So jadi dia salurkan apa yang dia tahu tu, which is computer science, computer technology, ke dalam bidang animasi. Di mana kalau saya bersembang dengan mungkin dekan-dekan di fakulti IT di Malaysia ni, tak ada lagi, masih tak ada yang terdetik nak contribute teknologi ataupun program untuk ke bidang animasi, bidang kreatif. Sebab sekarang masih bila kita cerita programming je terus software and terus tools, terus e-commerce, tapi belum ada orang kata kesinambungan atau pemahaman macam mana kita nak enrich ataupun enhance lagi kita punya kreatif punya area lah.
Faham. So kita dah ada dah soalan yang saya tengok dekat sini, dah ada orang yang bertanyakan soalan, tapi tak apa, kita akan bacakan semua soalan tu di belakang-belakang nanti, Bro Samar.